Peki kahvaltıyı yaparken Haluk ne yapar? Bu Amerikalıların her şeyi ilginç de bu kadar ilginç bir kamp alanı hiç görmemiştim. Bitmiyor. Çık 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 bitmiyor. Eve dönüşümüzü sahil yolundan yapıyoruz. Tamamen sahilden, en bir sahilden. Ve şu anda 21 millik meşhur Malibu Beach'teyiz. İşte Malibu Beach. Amerikalıların her şeyi ilginç de bu kadar ilginç bir kamp alanı hiç görmemiştim. Yolun kenarına sıra sıra karavanlar durmuş. Biz de zannettik ki bedavadan duruyorlar burada. Burası kamp alanıymış, state'e aitmiş, paralıymış, rezervasyonla geliniyormuş. Gösterelim mi size nasıl bir yer? İşte gördüğünüz gibi böyle bir yer burası. Yolun kenarına durmuşlar. Biz de dedik ki yolun kenarına insanlar durmuşlar. Biz de yanlarına duralım. Burası campground dediler. Paralı kamp alanıymış. Çünkü yolun diğer tarafı okyanus. Denize giriyorlar, sörf yapıyorlar. Burada takılıyorlar. Santa Barbara sokaklarında Sherlock'la sabah yürüyüşündeyiz. Çok güzel evler var, çok güzel sokaklar var. Güzel bir yer burası. Artık bahçelerde böyle meyve ağaçları görmeye başladık. Portakallar. Santa Barbara 1700'lü yılların sonlarında kurulmuş eski bir şehir. İspanyollar tarafından kurulmuş. Okula gidecek çocuklar otobüs bekliyorlar. Amerika'da gene müze günlerinden bir tanesindeyiz. Ama bu sefer çok farklı bir müzedeyiz. Müzelere bıktıracağız sizi. Maritime Müze. Yani Deniz Müzesi'ndeyiz. Santa Barbara. Ben bunu heykel zannetmiştim. Bunun içinde aşağı inmek çok sıkıntılı ya. Bu neymiş böyle? Fener mi? Tabii yakından görünce çok büyük göründü. Ne acaba diyorum ben de. Point Conception işte şurada duruyormuş. Daha önceleri. Gemiye bakın. Kocaman bir gemi var burada. Buharlı ve yandan çarklı olan bu gemi Winfield Scott adı. San Francisco'dan altın aramak için Santa Barbara'ya gelirken Santa Barbara yakınlarında kayalıklara çarparak batmış 2 Aralık 1853'te. Şunlar, şu kalan parçalar, ondan kurtarılan şeyler. Bunları burada sergiliyorlar. Ranger Junior bu da. 1917'de yapılmış.
Burası da çocuklar için etkinlik yaptıkları, onlara denizi öğrettikleri alan. Çocuklar buradan hangi balığı yakalayacakları konusunda izin alıyorlar. İzin aldıkları balığı ondan sonra buraya gelip denizin içinden mesela şu balığı yakalıyorlar. Bir balık yakalamış oluyorlar. Burada yelkenciliği öğreniyorlar. Denizciler denize geçirdikleri her 5000 mil için kendilerine bir tatu yaparlarmış. Bir kırlangıç eve yolları bulabilmeleri için, yıldız gene eve yollarını bulabilmeleri için, bu askeriyede çalışanlar için, ekvatoru geçince kendilerine bir kaplumbağa tatusu yaparlarmış. Vücutlarında bir tane çapa resmi varsa Atlantik'i geçtikleri anlaşılırmış. Hawaii'ye gittilerse bir hula kızı resmi yaparlarmış. Sahillerini kullanıyorlarsa bileklerine bir tane ip yapıyorlar. Ayaklarına yaptıkları horoz ve domuz dövmeleri onları batmaktan kurtarıyormuş. Cape Horn civarında dolaştılarsa eğer göğüslerine bir tane böyle yelkenli dövmesi yapıyorlarmış. Bunların da bir anlamı varmış. Biz de bunu öğrenmiş olduk. İşte gördüğünüz gibi dövmeci bir abi. Hemen koyalım, elimin üstüne bir tane dövme yapıyor. Çok güzel bir kırlangıçım oldu. Eline bir çapa yaptırıyor. Bundan sonra artık o bir denizci. Çok güzel bir sistem yapmışlar. Yukarıdan ışıkla yansıtma yapıyorlar. Ve çocuklar için acayip güzel. Biz de çocuğuz zaten. Halil'in elinde artık bir çapa dövmesi var. Bu başlığın bir özelliği 3 tane bakış alanı olması. Kafayı içeride çevirebiliyor. Hem sağına hem soluna hem önüne bakabiliyor. Yani yine ilk defa balık yakaladı. Geliyor balık. Çok zor geliyor. Yakalayamadı. Kaçtı gitti. Balık kaçırdım. Bu 1984'te kullanılmış olimpik yarış kanosu. Çok uzunmuş, çok. Ve hafif olsun diye üstüne plastikimsi bir malzemeyle kaplamışlar. Olimpiyatlarda bunlarla yarışmışlar. Bu tek kişilik, bazıları 2 kişilik, bazıları 4 ve 8 kişilik de olabiliyormuş. Tesadüf eseri burada bir gazete var. 24 Şubat 1942'ye ait. Ve Ankara'da Atatürk Caddesi'nde olan bir patlamada Alman ambasadörü Franz von Papen ve karısı da oradaymış ama kaçmayı başarmışlar. Yeni denizcimiz eğitim alıyor. One important rule to remember when you're entering any harbor is red right returning. Bir geminin içi. Balast ne? Balansı sağlamak için taşlar değil mi bu aşağıda? Bunlar da buranın kızılderilileri, kuşmanlardan kalan şeyler. Yerini nasıl yemiyorlar? Yamadıkları parçalar. Ve kuşmanlara ait bir tekne.
Sherlock'u dolaştırmaya çıkıp oradan da markete alışverişe gidince Haluk demiş ki bugün kahvaltıyı ben yapayım. Peki kahvaltıyı yaparken Haluk ne yapar? Tabii ki sucuk. Sucuk. Her ne kadar bir Türk sucuğunun yanından bile geçmese de işte sucuk mu sucuk diyoruz ve sucuklarımızı pişiriyoruz. Evet. Buyurun. Şimdi de yumurta yapıyor. Wow. Bu arada biraz Amerikan, biraz Türk. Kahvaltımız şöyle. Sucuğumuz var. Yeni alınmış ekmeğimiz var ama Türkiye'de en çok ekmeği özledik. Şöyle çıtır çıtır kabukları olan, içine tereyağı sürülüp yenecek bir ekmek. Yanında bal, fıstık ezmesi. Ekşi krema dedikleri birazcık bizim oradaki mandıralarda satılan kremayı andıran, birazcık süzme yoğurdu andıran bir şey. Peynir, bu da keçi peyniri ve de sucuklarımız. Daha ne olsun ki. Zeytinimiz eksik. Tabii ki oradaki gibi lezzetli zeytin bulamadık. Burada var ama çok güzel değiller. Haluko uzun, upuzun. Şey ne elindeki? Şanzıman yağ çubuğu. Şanzıman yağ çubuğu. Anam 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 anam. O ne öyle upuzun da gidiyor da. Ha. Günlük rutinleri Haluk'un. Birkaç günde bir şanzımanı, daha az bir zamanda normal yağı mutlaka kontrol ediliyor arabanın ki yola çıkmadan önce yolda başımıza bir işler gelmesin. Bakalım nereden oy ittir bitmiyor. Bu nedir arkadaş, bu nedir ya? Şimdi yağ çubuğu çıkıyor. Bitmiyor. Çık bitmiyor. Heh, bu biraz daha kısa, bir tık daha kısa sanki. Bu arada biz neredeyiz? Lompoc diye bir yerdeyiz. Tabii amaç Lompoc'u gezmek veya gelmek değildi. Yolda geçerken durduğumuz bir nokta burası. Ama buradaki şu çam ağacına benzeyen ama çam ağacı mı değil mi keşfedemediğimiz ağaçları çok sevdim ben. Çok geniş, inanılmaz kocaman gölgelikli ağaçlar. Alışveriş merkezi burası kocaman. Durdururlar mı durdurmazlar mı acaba diye biraz tedirgin durduk. Bizden başka bir tane daha karavan vardı. O da şu. O da tamir ediliyor zaten. Dağıtmışlar. İsteseler de götüremezler bir yere. Kimse bir şey demedi. Rahat rahat kaldık akşamleyin. Şimdi birazdan yağımız suyumuz kontrol edildikten sonra yola çıkacağız. Sahilden geri dönüyoruz ama sahilden geri dönmek demek değil ki koştur koştur geri dönmek. Geri dönüş için tam bir ay, hatta 5 hafta zamanımız var. Ve en sahilden, otobanların dışından, ara yollardan gidiyoruz. Ve şimdi çok güzel bir sahil gördük ve acilen durduk. Bakalım nasıl bir yermiş.
Çok çok güzel bir sahil kasabası burası. Evler de harika. İşte plajımız ve manzaramız bu. Buradan böyle gittiğiniz zaman şu ileride görünen plaj zaten Pismo Beach. Boydan boya gidiyor olduğu gibi yolun üzerinde. Bana burada keyfini çıkaranlar. Evet. Buraların gerçek sahipleri.